gua kalau bisa. Overdomseng itu mayat bisa hilang, ah? Saya juga tidak tahu, Menir. Tari pengen pergi aja. Tari pengen kabur, Bang. Kita datengin ke rumahnya si Gampang, Bang Menir. Wah, itu ide bagus ya. Jangan di belakang lu kalau berani. Untuk bacot Gampang. Hajar dia. Hajar. Lepas. Emang kurang ajar lo. Menir. Gampang. Segini saja kemampuan kamu, ah? Gampang sesuai dengan namanya, gampang dikalahkan ya. Setan. Gua kagak takut sama lu pada. Kurang ajar. Centeng, buang dia. Siap, Tuan Menir. Ayo Tuan Menir, saya nemu kimpul Menir. Kimpul ya, kimpul sedang viral. Kimpul apa itu ya? Kimpul berintik Menir. Rintik seperti puyuh. Ini saya di mana? Bukan, Menir, ini seperti janda bolong, Menir. Eh, janda, saya suka itu janda ya. Sama, saya juga suka, Menir. Good, good. Di Kali Kembang, Bang. Kali Kembang. Kali Kembang yang itu. Bukan, Bang. Lagi sakit-sakit juga, pikirannya ngeres mulu nih. Saya bisa ada di sini bagaimana ceritanya? Tadi ada warga yang nemuin Abang di dasar jurang. Udah, sekarang Abang istirahat aja dulu biar sehat, tidur. Tuan Menir, Tuan Menir. Ya, ada apa? Nama Neng siapa? Sadia, Bang. Abang siapa? Gampang. Pokoknya kebaikan Neng nggak bakal saya lupain. Ya udah, entong dipikirin. Yang penting kan Abang sehat dulu. Iya, Neng, makasih ya, Neng. Iya, Bang. Lapor, Tuan Menir. Ya, ada apa? Mayat si Gampang nggak ditemuin, Tuan Menir. Tidak temukan. Ya, Tuan Menir. Overdom saya itu mayat bisa hilang, ah? Saya juga tidak tahu, Menir. Kalian bodoh. Ampun, Tuan Menir. Ampun, Tuan Menir. Abang, Abang istirahat aja dulu, tidur. Iya, Neng. Udah, istirahat dulu, tidur. Mau kemana sih? Lagian lagi sakit juga. Tuan Menir, Ya, saya ada ide, Tuan Menir. Ide apa? Abang mau kemana, Bang? Baru juga mendingan. Abang udah baikan, Neng. Abang harus meninggalkan tempat ini. Karena di sana banyak hal yang harus Abang kerjakan. Kebaikan Neng nggak bakal Abang lupain. Neng, Abang pamit ya. Ya udah, Bang, hati-hati ya. Kira Abang gak ada di rumah. Gak taunya ada di sini. Abang juga baru sampai, Neng. Abang juga belum bisa kemana-mana. Bagaimana kita datengin ke rumahnya si Gampang, Tuan Menir? Wah, itu ide bagus ya. Good, Tuan Menir. Ya, Sip, sip, ya. sip. Bang, ajak Tari pergi, Bang. Tari nggak mau dijodohin sama mandor jin. Tari nggak cinta sama dia, Bang. Neng, bukan Abang gak mau, bukan Abang gak cinta sama Neng Tari. Tapi yang Abang mau bukan seperti itu. Sebagai laki-laki sejati, Abang ingin datang ke rumah Neng dan bilang baik-baik sama Baba juga sama Neng untuk melamar Neng menjadi istri Abang. Ayo kita samperin itu masih gampang ya. Siap, Tuan Menir. Bang, pokoknya Tari nggak mau dijodohin sama mandor jin, Bang. Tari pengen pergi aja. Tari pengen kabur, Bang. Neng, denger apa kata Abang. Pokoknya sekarang Neng lebih baik pulang sekarang. Tunggu Abang di rumah. Abang akan nemu Neng dan kedua orang tua Neng. Tuan Menir, Ya, ini rumah si Gampang. Cuma gampang. Iya, Tuan Menir. Weh, seperti kapal ya, rumah gampang ya. Woi, Gampang, keluar lu. Oh, ada Menir rupanya. Apa centeng-centeng buluk. Ada perlu apa lo manggil-manggil gua? Gampang. Saya kira kamu sudah wailul aja ya. Ternyata kamu masih hidup. Masih hidup. Kamu hebat juga ya. Tangkap gua kalau bisa. Centeng, tangkap dia. Siap, Tuan Menir. Tuan, dia kabur lihat belakang. Benar Tuan, saya saksinya Tuan. What? Overdome saya. Kejar dia. Siap, Tuan. Eh, gampang. Jangan lari lo. Kejar. Ayo, Tuan Menir. Ayo. Woi, tunggu, woi. Tunggu, tunggu. Centeng. Loh, Iya Bang Abang. Ayo mau pulang ke negeri. Ayo sedang jauh. Dari pergi sono. Ya, atur nuhun. Atur nuhun Bang Abang. Atur nuhun. Bule. Ngaku orang Belanda. Segala hatur nuhun, hatur nuhun. Selang jauh lagi dia tahu. Adikku gampang. Haji Rosidin. Apa? Haji Rasidin. Abang kenal dengan Haji Rasidin? Iya, gampang. Itu baba kita gampang. Itulah orang tua kita Haji Rosidin. Abang kenapa nggak bilang sejak awal? Kalau abang itu abang kandung saya. Bangun, Bang. Ayo, Bang. Abang. Abang. Tari nggak mau, Bang. Pokoknya Tari pengen pergi. Kali ini dengar apa kata Abang. Lebih baik sekarang Neng Tari pulang ada mobil, Bang. Tuan Menir, lapor Tuan Menir. Ya, ada apa? Mayat si Gampang nggak ditemukan Tuan Menir. Tidak ditemukan. Menir, lapor Tuan Menir. Ya, ada apa? Mayat si Gampang nggak ditemuin Tuan Menir. Ya, baik Bang Gampang. Mau pulang ke negeri air. Ke Selang Jauh. Ayo dah. Udah pergi tuh. Aduh. Kat, kat, kat. Tuan Menir, Ya, saya ada ide, Tuan Menir. ide apa? Bagaimana kita datengin ke rumahnya si Gampang, Tuan Menir? Weh, ide bagus itu ya. Sip, Tuan Menir. Ya.